Buenas tardes, soy la doctora Mariana Veiga, soy veterinaria y especialista en fisioterapia y rehabilitación y hoy estamos en el área, el servicio de fisioterapia y rehabilitación del Hospital Medivet Santa Susana. En colaboración con Vet Formación y Experto Animal les voy a contar un poco qué hacemos y cómo trabajamos en fisioterapia y rehabilitación con gatos, en felinos. Espero que les guste y que lo disfruten. Tener en cuenta que siempre en los gatitos en fisioterapia trabajamos con otros tiempos y con mucha paciencia porque los gatos son muy especiales. Intentamos siempre adaptar toda la sala de fisioterapia, se limpia o se intenta trabajar siempre antes que con los perros para que no haya señales olfatorias que los puedan asustar o que les puedan generar más estrés. Limpiamos la sala, colocamos feromonas en varias zonas, siempre trabajamos con mantas y otros elementos que son propios para gatitos y que solo se usan con gatitos para no tener interferencias de olores que los puedan asustar o que puedan generar más estrés y miedo. Y siempre los dejo recorrer toda la sala para que ellos se sientan más tranquilos y más seguros. En el caso de Zungu, por supuesto que no lo vamos a dejar saltar porque está en una primera etapa de una recuperación de una cirugía traumatológica, entonces necesita que no haya golpes ni impactos, ¿sí? Es por eso que por ahí restringimos un poco eso. Pero en caso de otros pacientes, a veces quieren explorar y los dejamos, siempre controlados porque muchas veces los pacientes que llegan a fisioterapia y rehabilitación tienen problemas para movilizarse o para desplazarse, entonces tenemos que controlar mucho el movimiento para que no se lastimen o se puedan exacerbar algún proceso de dolor que tengan. La fisioterapia se puede hacer en un montón de animales. Con cada paciente y con cada animal específico con el que trabajamos tenemos que empezar a hacer diferentes estrategias para poder hacer el tratamiento, ¿sí? A veces con los gatitos hay que ser muy pacientes, hay que ir poco a poco, introduciendo las técnicas, poco a poco haciendo lo que es la movilidad y los trabajos con las diferentes técnicas, porque algunos se cansan antes, otros después. Otros toleran súper bien una sesión y a la siguiente vienen un poco enojados y ya no tienen ganas. Es súper, no, él es súper bueno. Es muy variable, entonces uno se tiene que ir adaptando y tiene que ir adaptando el trabajo con cada paciente. Por eso yo digo siempre que los tratamientos son muy individuo específicos y se trabajan muy individualizados. Y bueno, igual que como hacíamos con los perritos, mandamos muchos trabajos en casa. Es muy importante cuidar el medio donde él se va a movilizar. Bueno, espero que hayan disfrutado y hayan aprendido un poco cómo trabajamos en el servicio de fisioterapia y rehabilitación con gatitos, que sepan que se puede y que se puede hacer y que aportan muchos beneficios para los gatos. Y bueno, si quieren saber más, pueden consultar con Vet Formación. Espero que lo disfruten mucho y nos vemos.